Үтүө күн буолуохтун күндү биир дойдулаахтарбыт, улууспут киэн туттар бастыҥ спортсменнара, убаастабыллаах спорт бэтэрээннэрэ, ыҥырыыбытын ылынан кэлбит күндү ыалдьыттарбыт. Быйыл Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтиир улуустааҕы өрөгөйдөөх тэрээһиммит кыттыылаахтарыгар дьоһун-мааны дьонноругар нөрүөн нөргүй буолуохтун. Биһиги улууспутугар кэккэ кэрчиктэргэ сөҕүмэр ситиһиилэр, дабайыылар, саҥа ааттар үгүстэр. Ол курдук биһиги улууспут спортсменнара республика, Россия уонна аан дойду түһүлгэлэригэр улахан ситиһиилэрдээхтэр. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылынан улууспут аатын суон сураҕырдыбыт, республикаҕа, Россияҕа аатырдыбыт бастыҥтан бастыҥ, чулууттан чулуу, чаҕылхай дьоммутун ааттаталыыр бото болдьох туолла, күн тирээтэ, түргэн тосхойдо. Чэгиэн чэбдик олоҕу туруулаһар үтүөкэннээх дьоммутугар уруй! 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 Майаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу биһиги республикабыт физкультурнай хамсааһын 100 сылын дьоро бэлиэ мероприятиета буолан бүттэ. Онон бу түгэнинэн туһанаммын туох баар бастан туран Мэҥэ Хаҥалас улууһун спордун бэтэрээннэрин бу бүтүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун спортивнай общественноһын бу улахан 100 сыллаах физкультурнай хамсааһын юбилейный физкультурнай хамсааһын 100 сылынан итирик сникэҕэ дириэхпин баҕарабын. Оннуттан бу биллэрин биллэн турар биллэрин курдук бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун спортсменнара, спорт үлэһиттэрэ уонна спорт ветераннара үрдээх улахан бу биһиги республикабыт таһымыгар үрдээх улахан өҥөлөөхтөр. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уруккаттан даҕаны уонна бу кэнники да кэмҥэ билиҥҥи кэмҥэ бу физкультурнай бу хамсааһын үлэтэ туох биир эмиэ хаамай республикаҕа бастыҥ модель буолар диэн этиэххэ наада. Онон булартан мин санаабар бу элбэх бу этэн эдэр үлэһиттэр уоннаттан бу атын даҕаны улуустар холобур ылыахтаахтар. Уоннаттан бу кырдьык бүгүҥҥү бу юбилейный күҥҥэ биһи биллэн туран бастан туран бу туох баарыттан бу республикабыт спорт бэтэрээннэрин уонна чуолаан бу бүгүҥҥү күҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун спордун бэтэрээннэригэр улахан махтал тылларбытын этэбит. Оннуттан бу чуолаан бу билигин бу үлэлии сылдьар ыччаттарга, спорт үлэһиттэригэр, физкультура учууталларыгар этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги бэтэрээннэрбитин оттон бу чиэстээн, бочуоттаан тураммыт туох бу кинилэр бу биһиэхэ биэрбит, аҕалбыт оттон учуутал эттэххэ наследиелара биһи ону өссө тупсаран, өссө сайыннарыах тустаахпыт. Оны тобу кинилэр үлэлэрин салгыах тустаахпыт диэн этэбин. Онно бүгүн бу үрдээх үчүгэй учителя физкультуры диэн ааттаах кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Онно бу кинигэ автордара бу Анна Ивановна уонна Михаил Андреевич Петровтар үрдээх үчүгэй кинигэ суруйбуттар. Оннуттан бу биллэн туран бу физкультура учуутала хас биирдии киһиэхэ бу улахан оруоллаах. Кини бастан туран бу оҕолору, ыччаттары бу чөл олоххо, спортка, бу чэбдигириигэ угуйар дьоннор буолаллар. Онон онтон биһи бу хас биирдии бу киһи физкультура учууталыгар улахан махтаныах тустаахпыт дии саныыбын. Тубу кинилэр биһигини бу именно бу эт-хаан өттүнэн чэбдигириигэ, сайдыыга оттон биһини оттон угуйар дьон буолар буоллахтара дии. Оннуттан бу быйылгы сыл 2023 сыл бу биһиги республикабытыгар тиэтиллибитин курдук 100 сыллаах физкультурнай хамсааһын ыытылла турар. Ол курдук бу олох аҕыйах хонугунан Дьокуускай куоракка ахсынньы 14-15 күннэригэр үһүс бу республикатааҕы физкультура спорт үлэһиттэрин сииһэ буолаары турар. Оннуттан бал чемпиона буолуоҕа. Биһи бу сыл түмүгүнэн 10 республика бастыҥ спортсменнарын билиэхпит уонна бэлиэтиэхпит. Онон өссө төгүл бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторун бу бу биһи республикабытыгар физкультурнай хамсаан сүүс сылынан сүүс сыла туолбутунан эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар баҕарыам этэ чэгиэн чэбдик олоҕу, таһаралаах үлэни, онуттан бу мэҥэлэр этэргэ дылы өрүү хайа үрдүгэр, онон биир түмсүүлээх буолун, дьоҕурдаах буолун, онуттан бу Мэҥэ Хаҥалас улууһа спорду өссө да сайдарын туһугар үлэлээн хамнаан диэн диэхпин баҕарабын.